Somebody's crying Bolo. Somebody's crying Bolo. I need your love today. I need you right away. Ćao! Evo nas na drugom kraju sveta. Kanada. Grad Montreal. Kod Ivana, njegovoga brata. Lepo smo prihvaćeni, lepo nas je Ivan ugostio. Pijemo kafu na ulici. Starbucks. Sutra će da pada kiša. Nigde ne sme da se puši. Somebody's in this bed. Somebody feels like no one cares. Somebody's in this bed. Somebody feels. Opet pozdrav iz Montreala. Javljamo se iz downtowna starog grada, tačnije u Montrealu, sa Saint Laurent reke. Mnogo je lepo, puno je ljudi, turista, vjerojatno je ovo glavno mesto gde uvek dođu. A ja sam iskoristila da malo odmorim za ovu divnu vodu na Saint Laurent reci. Bonjour! Evo nas u jednom predivnom parku u Montrealu. Sada se penjamo na vrh brdašćeta, brda Montrealu. Ovdje se mi šetamo. To nije baš blizu naše kuće, ali smo mi poslušali Ivan i krenuli peške. Drugi svet, druga kultura, a sve to naravno na drugom kontinentu. Njih dvojica. Duša mi je u nosu. Joj. Tabanjak. Ovo je putin, sada ćemo ga probati. Somebody's crying Bolo. Može i bolje. I need your love today. Somebody's in this bed. Somebody feels like no one cares. Somebody's in this bed. Somebody feels like no one cares. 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 U Torontu smo. U Torontu sa Evom Ivanom. Sad idemo ka downtownu, ka centru grada. Mnogo je lepo ovdje. Vidite ove lepe kućice. A mi glumci. Glumci đađe.
kako izgleda od sunčanog dana odjednom se stvara ozbiljno nevreme koje će biti. Ja idem i pušim ulicom. Aleluja! Somebody's crying, oh Lord. Somebody's crying, oh Lord. I need you, Lord, today. I need you right away. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. The way the wind blows, it blows right back to me. Listen to me. Somebody feels like no one cares. This is Nick Totten. Ćao! Javljamo se sa Nijagarinih vodopada. Nešto jedinstveno, čudesno, prelepo. Uživamo zvuk vode. Šta mislite, a? Sviđa vam se? Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. Idemo da vidimo vodopade od ispod. Somebody feels like no one cares. Somebody feels like no one cares. Somebody feels like no one cares. Bonjour! Evo da se javimo iz Montreala, naša početna stanica. Montreal nekako sveden, miran, mnogo manji i od Toronta i od Njujorka. Prelepo je, mirno, nežno, upakovano, umiveno. Šta još da kažem? Da vidite mene lepu. Mi smo bandite from Belgrado. 2 ujutru je. Ja sam u pidžami. Usred Montreala. Ovo je šok. Hombre que pasa.